अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík Jun 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Arkanor caunda damaga ókkol asé, itará 5 lomboror Yila kemp, Thailandor dá Bormar bordaror mazé goijjé 3 dinolla, inor babote ar ziín niki Mog ókkol asé, itará Rohingya koumor uore zulum ottasari ókkol gorédde, inor dá ekka bor IDP mazé WFP torfóttun modot goijjé dé, inor dá kemor mazé Rohingya ókkolor hálotor babote dá bordarottun endilla guru ókkol sur gorí aiyér dé, in loiyóre BGB r dormiyanir mazé guli maramari ódde, inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátor mazé Arkanor mazé asé dé zedún student ókkol baade nojuwan ókkol beggín milaiyya uggúa organization zibáre yar age banail dé baikká mazé AASYC buli hoiyóre nam di, 5 lomboror zibá niki Congress asé, ibáre 1 tarík Jun 2025 din lotiyóre endilla 3 tarík foijjonto 3 dinolla buliyóre tará Congress hibáre Bormar dá Thailandor bordaror mazé toitta ehón mocora gorér. Ar mocora híbar mazé ANC, AA, baade ALD, baade DPNS, baade KNP, baade BPPU, baade ABFSU, endilla duwa, baade KNGY, baade YNS ziín niki asé, itará ar endilla aró becá-becí Bormar bútoror organization ókkol héçe házir óiye ar tawen luwa ókkol diyé ar endilla tará 3 din foijjonto mocora goríbo dé héçe ki ki goríbo, inor detail ókkol endilla tarár torfóttun bair goijjé. Ar bair goijjé dé héçe endilla tará Arkanor mazé asé dé ziín niki Mog zati baade oinno koum 2 lombor majority Rohingya, ehá Rohingyar babote yó taráttun endilla mocora ókkol uiththé, ar mocora uiththé dé inore onorá yó fúni sai faribá, hás goríyore añí yó hoiyúm. Baade ziín niki endilla mocora uiththé dé héçe, ítarar ziín niki ugra asé, ítarar torfóttun juab diyé. Baade endilla Arkanor babote zibá uggúa hókumot goríbolla foizibó aiccé ke upodde zibá niki asé, yáni Arkanore hókumot goríbolla uggúa kanun bana foribó dé íbaré yó tarár torfóttun banaibó, ar hondilla goríyore kanun niyoli aibó. Baade ziín niki Bormar hókumot loiyóre federal torika loiyóre, hon torika loiyóre endilla baziyóre lagi tákibo, inor babote hás goríyore mujó ókkol sói goríbo. Ar sói goríbo dé hísabe etolla student, youth, baade Arkanor zedún siyasi party ókkol asé, itará yó héçe zaiyóre házir óiye. Ar zibá niki All Arakan Student and Youth Congress zibá niki asé, AASYC, ibáre 1995ot Oktoboror 6 tarikká banail dé héndilla uggúa organization, tará aij foijjonto héndilla Arkanor zominolla mehénnot gorér bos bana. Mog zatilla gorédde, oinno zati ziín asé, itaráre théngor zuta banaiyóre raikké. Ehá raikké dé héçe, foila sátor mazé Rohingya ókkolor ziín niki mamela asé, inor babote zibá gong zong asé, ítarar torfóttun hoódde, Rohingya hoóde hítarare thaiyenta buli hoiyóre, tane thaiyentar torika loiyóre tarár torfóttun demand gorédde yíanore, añárálla buliyóre becá-becí mockilati báfa loiyóre fori giyói, bicí mockili báfa, bicí mockili sual, yián añáráttun bicí mosibot ór hálot, yiánolla buliyóre taráre thane thainda hísabe mokoror goittí, naingenda akkuaiyé diti, añárattún héddur aij foijjonto cókti foida no. Aró endilla beca beci tor torika ókkol báfiyóre, beggín mukámuki boiyóre, yíanor uore mocorar sáte fáisala gora foribó buli hoiyóre, tarár torfóttun hoiyé de dahá giyé, ar endilla hoódde híinoré onorá fúni saiba. ရိုဟင်ဂျာကိစ္စအပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရပ်တည်ချက်သည် တခြားသော CBO၊ CSO ရခိုင်မုန်းတီးအဖွဲ့အစည်းများရဲ့ ရပ်တည်ချက်နဲ့ မတူပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ဒီရိုဟင်ဂျာကို ဆိုတဲ့သူများကိုပေါ့နော်၊ လူ့အခွင့်အရေးအရ ကျွန်တော်တို့ နားလည်ဆက်ဆံပေးနိုင်တယ်။ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေးအရလည်း ကျွန်တော်တို့ စဉ်းစားဖို့ အဆင်သင့်ရှိတယ်။ သို့သော် ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ စကားလုံးရဲ့ နောက်မှာပါလာတဲ့ narrative ပေါ့နော်၊ အဲဒီ narrative နဲ့ ဆက်နွယ်တဲ့ ဌာနေတိုင်းရင်းသားဆိုတဲ့ ပုံစံမျိုးနဲ့ တောင်းဆိုမှုဟာ ကျွန်တော်တို့အတွက် အင်မတန်မှ ခက်ခဲတဲ့ စဉ်းစားစရာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီအပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီ လက်ခံနိုင်စွမ်း ဒီနေ့အချိန်ထိ မရှိသေးပါဘူး။ အများကြီး အဖြေရှာရဦးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ အဲဒီအပေါ်မှာ နိုင်ငံတကာက NGO တွေကလည်း Itarár torfóttun hás goríyoré hotá ek lombor ot mare tará Mog zatilla buliyóre endilla gorédde Arkanor Ruáingga koum ziín asé, iínoré sáf gorónor ziyán tarár moksód asé, fottí uggúa elaka mare fáisala goijjé dé, héçe Ruáingga koumoré Arkanottún sáf gorón tarár moksód dahá giyé dé hísabe. Endilla tará aró boóut dhíla hoór, añáráre bidecór torfóttun saf dileyó, añáráre bolazuri dómki diyóre goilleyó, añára yíanoré yó kobul gorí nofarí, añáráttu boóut dhíla endilla muckilati ókkol loiyóre samna gorá foribó, añáráre dómki yó diya aibó dé asé, boóut dhíla muckilati hálot loi samna gorá foribó, yíanolla itarár maa bola yíanoré hon torika loiyóre hál goríbo, iínor babote añáráttun mili zuliyóre ham gorá foribó, ar Bormar hókumot loiyóre añára azad gorónor baade Bormar hókumot loi hon torika loiyóre taallukat goríyoré tákiyó, ar Arkan naingendo thutong goríyoré héçe foisi boaicce ke uporde hon torika loiyóre tákibo, baade aró itarar torfóttun hás goríyoré, ziín Arkanor mare átiyar dóijje dé fos táibo dé ziín Mog bagi asé, Mog ziín asé, itara táibo dé, ar Arkanor mare honó átiyar dóre dé façi tái no faribó. Yíanolla buliyóre endilla beca beci ziín siyasi organization ókkol asé, itarar torfóttun hotá hoiyé dé, héçe dahá zar dé, ziín endilla ARA, ARSA, baade RSO, itaráre endilla sáf goríbolla, Arkanottún cíñor uddá hótom gorí félaibolla buliyóre, añárattún mili zuliyóre, uggúa endilla ham gorá foribó, fúañti fúañti, endilla ziín niki tará Ruáingga hoódde koum hítara yó, endilla híinoré sáf goríbolla, añára loiyóre mili zuliyóre ham goríbo, endilla hoódde yó dahá zar, ar ziín niki endilla taráre sáf gorí faredde óile Arkanor mare uggúa cúndor hókumot beggúne mili zuliyóre táki fariyum, en hoiyóre tará endilla fáisala goríbolla kucíc gorédde, yíanoré yó dahá zar. Ar endilla mocora ibá mare, Congress ibá mare, zibá niki Yekain Bi Amyoda Kaunsi, ANCAA, baade Yekain Democracy Apoicho, ALD, baade Lubontai Democratic Party, DPNS, baade Kayin Amyoda Party, KNP, baade Myanmar Naingaye Achinda Damaga, BPPU, baade Bama Naingaye Lung Saya Chaunda Damaga Nya Apoicho, ABFSU, dua, baade Kayin Muse Lunge Ti zibá niki asé, KNGY, ibá yó, baade Lubonti Lunge, YNS, baade Sai Anacin Senne Taipiye Ye Atoite Tabbe Mo Committee zibá niki GSC asé, ibá, baade Synergy Social Harmony Organization ibá yó, baade ziín niki héndilla decór bútore strategic fo goríbo de héndilla organization ókkolor dá, baade zibá uggúa military torfóttun bút goríbolla kucíc gorédde, ibár uldati aibólla ziín organization ókkol banaiyé, itará yó híba mare házir óiye, ar tarár torfóttun tawen luwa ókkol diyé dé héçe. AASYC asé dé, Chaunda Damaga zibá asé, ibá ye Arkanor azadir hamor mare uggúa héndilla dhoóñr zimmadari adai goijjé, ar híanolla buliyóre añára tuáñrare congratulation gorír, ar Arkanor zominolla zendilla duk tokolif ókkol dibo dóggoi, zendilla zulum goríbo goróggoi, tuáñrar uore muckilati hálot loi beca beci samna goríyore tuáñra ziín niki durór mare tiyai asó de inor mare, ar ziín Chaunda Damagar torfóttun Toloiye party ókkolore fos ókkol diye, mal ókkol diye, átiyar ókkol supply goijjé de, iínor mazé tuáñra ekkán dhoóñr ham goijjé de, yíanolla tuáñrare cúkuriya gorí, ar Bormar federal democracy decór uzu uthi goríyore tuáñrar torfóttun ham goríba buli acá gorír buli hoiyóre, endilla Mog bagir torfóttu dan tarare tawen luwa ókkol diye de, yíanor yó dahá giyé. Ar endilla tarár torfóttun hás goríyore Yakkain thalláin zin zibá asé, ibá mutabek zadde ar honó ekkán tarár rasta nái, yíanolla tarár asól moksód zin Ruáingga koumoré hótom gorór, yíanolla bóliyore Bormar military yó taráre asanir sáte di zargói, kiyólla Bormar military zibá moksód asé, ibáre Mog bagiye fura gorér, ar ítarare thaiyenda hísabe, mogoror goijjé de hísabe, taráttun nathon ciya ceke uggwá mutabek, koubai óucco kueng faibar taráttun fura fura ók asé de yíanolla military council e honó ekkán nohór, ódode tarár moksód ziyán asé yíanor Mog bagiye fura gorér de yían. Ehá, ze niki Mog bagi ókkol asé, ítara zin Ruáingga ókkol Arkanor bútore honó mikká zai no fare, bar mikká zai no fare, tarár átor mazé bazi giyé goi, héndilla Ruáingga inore farattún ek farat zaile ekkántu ekkánot za dói dói gile héndilla thokon za loiyore hámaka za fore. Ehá thokon za zodi no tá dói dói gile ítarare mara dóra gore, ziyól de boca beci zulum ottasari ókkol gore, ar thokon za ze niki luwa fore in farar mazé zimmadar ókkol diye, zimmadar hínottún thokon za luwa fore, ar thokon zar mazé ek dinor dhet de de, ek dinottún aró bec táki no faribó, zere zaibo zogói, mori zogói mone hoile manúic íbattún ek dinottún aró bec táki dói gile hítarore 3 bosór ziyól en hoiyóre endilla mogoror goijjé de yíanolla bóliyore, zin Mog bagi ókkol asé hítara hás goríyore zin Minbiya town, Cokto town or mazé zin Ruáingga ókkol asé, ítarare ek dinor thaim diyore tuáñra zere zaito mone hoó endilla ek dinor thaim loi faribá de, kintu endilla thokon za loibo de héçe 10 zon óile 10 zonottún endilla 30,000 tiañ lo, ek zonor fisé 3,000 tiañ dóre taráttun endilla thes hísabe Mog bagir ze niki zimmadar ókkol asé, ítarare diya fore. Ar zeçé óuk goi héndilla oinno town or mazé oinno mikká thokon za loiyore daba goitté giyé, daba goitté zodi héndilla manúic íbattú 3 din lage de óite gile 3 dinor thaim no de, mori zaile zogói, din híbar bútore wafes ai zo foribo, yíanolla bóliyore Ruáingga ókkolor halot beca beci betala. Ar Cokto zin niki asé, bade Minbiya zin asé, inor mazé Ruáingga asé, ítarattún 3,000 tiañ lodde. Zin niki Mongdu Budidong asé, ítarattún 10,000 tiañ dóre Mog bagiye hás goríyore lodde, yíanore dahá zar. Ar ehón hamani nái, lorasora nái de endilla halotor mazé zin Mog bagi ókkol asé, dhoilla bodhoilla torika goríyore Ruáingga ókkolottún Indu sára uttún ó tiañ lor, uthú maille yó tiañ lor, honó mikká ar fara za fore dói gile héndilla yó tiañ lor, hár mikkáttún tiañ loi loiyore thes di di Ruáingga koumottún Arkanor mazé, nizor zominor mazé, nizor decor mazé táka fore de yíanor yó dahá zar. Ar héndilla zin niki 2012 lotiyore ehón toitta zin niki IDP ókkol boinne de hás goríyore Ruáingga ókkol asé, ítarare aikká fodde niki Ruáingga ókkol IDP kemot asé, ítarare ze niki UN asé, ítara hás goríyore górot estemal goré de cisbis ókkol bade héndilla hána finar modot ókkol goto hailla diye hoó de yíanor yó zana giyé. Kiyólla hoilé yíantu 3-4 mac óiye de hítarare héndilla hána finar modot ókkol no gorónor zoriya ítara honó mikká hái dai no fari, ham hozzo gorí no farir, héndilla kessú Ruáingga ókkol hái dai no fariyore muckilati fujje endor guzorani sói no fariyore bic háiyore mori giyé goi de héndilla yó asé de yíanolla buli inor halot mutabek saiyore héndilla ze niki Ruáingga ókkol asé aikká ummare ítarare héndilla hána finar modot ókkol goijjé de fúañti fúañti góror sula ókkol bade héndilla dorda ókkol bade oinno cisbis ókkol, hoor ókkol, hombol ókkol héndilla tarare diye ar tara izzotor sáte táki fare fán héndilla oinno mikkáttu gór sára bari sára óiye de ítarare yó héndilla cisbis ókkol UNICEF or torfottún diye hoó de yíanor yó zana giyé. Ar ehón kurbainna thaimor mazé hás goríyore Bormar hér agottú ze niki Ruáingga ókkolor guru sóol ókkol Mog bagiye kobza goríyore raikkíl hínore ehón Mog bagir torfottún dalal ókkol bade surha gaiththa ókkol dola goríyore hínore ar ekbar Bangladecor héçake fargarar. Ar Bangladecor héçe agottú ze niki Mog ókkol asé, ítara héndilla hínore lakken goríyore Bangladecor mazé beser de. Héndilla ze niki goto raitta kessú héndilla sur ókkole ar smuggler ókkolor torfottún Bormar héçakor guru ókkol Bangladecor héçake fargarar de héçe. Ziyán niki Bangladecor Bandorbonor Naikkun Sori asé border héçe, zin BGB ókkol asé, ítarar loiyore uggúa guli solasoli óiye, ar guli solasoli óiye de héçe tinnúa foijjonto BGB beca beci zohóm óiye, ar endilla ziín niki guru añçadde manúic smuggler ókkol asé, endilla ítara ekzon zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé. Goto raitta endilla 8:30 bazi, ziyán niki Salami Fara buli hoiyóre ward nombor 3 nombor, ziyán niki Naikkonsórir sodor yuniyonor asé, endilla héttun uggúa faijja, zibá niki hás goríyoré íte manúic ókkol fargara, cisbis ókkol fargara, ar hékultu guru ókkol ané de inoré laken goré de endilla uggúa manúic zibar nam niki Aktar Husen, bafor nam Asad Ali, ziyán niki Salami Fara asé, yíanor íte loiyóre, BGB loiyóre guli maramari óiye de éçe, íte beca beci zohóm óiyoré, ehón taré ziín niki daktarhána asé, iínor mazé toitta bótti goijjé hoódde, yíanor yó zana giyé, ar ziín niki Ruáingar kemp ókkol asé, iínor mazé yó endilla beca beci zor donor zoriya nisa zaga asé de, iínor mazé beca beci Ruáinga ókkol duk fadde, yíanor yó dahá zar, ar beca beci zor ókkol diyé, zoror zoriya endilla cisbis ókkol nuksan ói giyé goi, bade bañca ókkol báñgi giyé goi, boiyare sal ókkol urali giyé goi, terfalor baca iín hottóran dor óibo, iínoré de urali giyé goi, ar zedún niki ham ókkol asé, iínoré bade muckilati halot iínoré samna goríbolla endilla tribal RC torfóttun ham ókkol gorór buli hoiyóre hoiyé, hás goríyoré beca beci zor diyé de, híinor zoriya beca diya nuksan óiye de, Kutub Alom ziín niki kemp asé, iínor mazé beca beci nuksani óiye, bade Baluhali, bade Cammakul ziín niki asé, iínor mazé yó beca beci endilla zor ókkol diyoré, faní ókkol uçíyoré beca beci nuksan óiye, bade endilla ziín niki Camp 22, Camp 8W, Camp 1W, Camp 2W, Camp 3, Camp 7 ziín niki asé, zaga iínor mazé faní uçonor zoriya beca beci endilla nuksan óiye, bade manúic ókkol bacattún oinno mikká nizaiyóre sára yó luwa foijjé, endilla oinno mikká nizai sára luwa foijjé de 700-or uore femili foijjonto endilla górottún niyalaiyóre dhufi zargói de héttun oinno mikká nizai sára diya foijjé buli hoiyóre endilla Ruáinga ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ar Ruáinga ziín niki ehón kemor mazé asé, ítara beca beci duk toklifor halotor mazé, ar ziín niki Bacen Caror mazé asé de Ruáinga, hítara yó beca beci toklifot, ar tara endilla dabai ocud gora foredde óite gile endilla ziín niki Sitang asé, ikká aiyóre endilla dabai gora fore, Nuahálir ikká zaiyóre gora fore de, yíanolla buliyóre endilla aibar somot buçó ókkol dhufi zargói, yíanolla Bacen Caror mazé asé de Ruáinga híinoré ódode wafes ano yáto endilla ítararé moribólla eri dedde híin insaniyotor ham noó buli hoiyóre beca diya Bangladecor riportar ókkole hoódde yíanor yó dahá zar. Ar yíantu maiyafua uggúa moijjé de ar ziín niki BGB moijjé iínor zimmadar Cek Hasinar hókumot buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar. Añára Ruáingar hóbor gén saiyóde yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.